terre et l'amour. À l'origine, seul, le vide ténébreux s'étendait sans limite et dans un froid silence, quand soudain, plus furtif qu'une lueur de lance, saignèrent dans la nuit des éclairs douloureux. Puis un frisson d'angoisse, un très faible murmure, troubla les profondeurs de l'abîme sacré, et tout l'espace fut brusquement déchiré, comme éclate en automne une grenade mûre. Et la terre parut, un être radieux, dans un flot de clarté volait au-dessus d'elle, et c'était, traversant le gouffre d'un coup d'aile, l'amour, le plus ancien et le plus beau des dieux. Loin de la terre informe, il montait sans vertige, ivre de sa pensée, ardent, libre, ébloui, de la pure splendeur qui rayonnait de lui, et ses fuites laissaient de lumineux vestiges. Vierge et nue, possédant la parfaite beauté, rien ne troublait encore son bonheur solitaire, tandis que bouillonnait le chaos de la terre, sans loi, sans harmonie, aveugle, illimitée. Mais la terre, ayant soif d'obscures fiançailles, sentit confusément la présence du Dieu. Sur sa face passa comme un souffle de feu, et l'avenir s'y mut dans ses vastes entrailles. La matière appelait l'amour libérateur. Il brûlait d'être enfin pétri et possédé, comme l'argile où va resplendir une idée, s'anime sous les doigts frémissants du sculpteur. Masse horrible, profond et morne labyrinthe, caverne où le futur sommeille. Elle voulut qu'un sublime baiser lui donnât le salut, et que l'ordre naquit d'une immortelle étreinte. Alors elle sentit en elle sourdre un chant, et laissa s'exhaler son âme prophétique. Et l'amour, écoutant mugir la terre antique, se balançait, joyeux, sur ses ailes d'argent. Je t'appelle du fond du gouffre, je suis, au rayonnant esprit, ce qui désire et ce qui souffre. Si ta bouche heureuse me rit, je cesserai d'être stérile. En moi ta puissance virile engendrera toute beauté. Je serai, dans notre harmonie, la métamorphose infinie, soit l'indestructible unité. Nulle caresse ne m'est due, mais rien n'existe que nous deux dans le désert de l'étendue. Malgré mon visage hideux, approche-toi sans épouvante. Que ma prière humble et fervente attendrisse ton cœur. Descends, pour que la terre puisse vivre et qu'à jamais elle s'enivre de tes membres éblouissants. En toute la splendeur de l'être, pour toi seul tu t'épanouis, mais sans moi qui peut te connaître? Combien de trésors enfouis attendent que tu les dévoiles? Le cœur merveilleux des étoiles est emprisonné dans mon sein. Tu peux m'aimer avec justice, car il faut que tout retentisse de leur mélodieux essaim. Le bienheureux amour contemple sa pensée. Descendrai-je, dit-il, de l'éther virginal pour accomplir, malgré le rude effort du mal, une œuvre de salut sans fin recommencer? Les êtres divisés, périssables, souffrants, ne pourront pas atteindre ma béatitude. Pourquoi troublerait-il la chaste solitude que peuplent par milliers mes songes fulgurants? Il se tut, mais la terre, où bouillonnaient les choses, entonna fièrement un chant large et serein. Elle évoqua la vie et, d'une voix d'airain, déroula le solide enchaînement des causes. Si tu m'aimes, voici l'avenir dévoilé. J'enfanterai le ciel au grand corps étoilé. Le robuste Uranus, qui sur le monde à naître, doit s'étendre à jamais comme un immense être. Pour produire les monts, je me soulèverai. Les forêts couvriront mon corps démesuré. Je cracherai la mer furieuse qui fume. Alors, me dépouillant de ma robe de brume, Uranus tout entier se couchera sur moi. Par lui, j'aurai des fils terribles et sans loi. Les cyclopes qui font tressaillir dans ses gorges l'Etna resplendissant de la clarté des forges. Des géants dont le corps se mue avec lenteur. Le rude Hypérion, impétueux dompteur, de coursier aux naseaux frémissants de colère, cruel soleil, fléau du monde qui l'éclaire, des monstres aux 100 mains, de furieux titans,
Et l'un d'entre eux par qui commenceront les temps, le dur Cronos à la parole mesurée, dont l'épouse Aréa, l'éternelle durée. Et l'amour frissonnait d'horreur. Il répondit, « Quand donc, pour museler les forces déchaînées, commencera le cours paisible des années? Terre, premier fruit de ton ventre est maudit. Que de convulsions et de noires tempêtes, des songes douloureux, puis le pesant oubli. Tout ce qui voit le jour rêve est enseveli dans ton cœur, et les dieux rôdent comme des bêtes. Quand pourrais-je écouter de plus nobles accords? Le ciel infatigable, aux terres te féconde, sans règle et sans repos, mieux vaudrait pour le monde qu'il fût cruellement mutilé sur ton corps. Et le rire secoua la masse de la terre. L'avenir crie en moi, comment puis-je me taire? Écoute, pour punir l'insatiable amant, j'ai tiré de mon cœur un bloc de diamant, et j'ai fait une faute tranchante horrible immense. Puis j'ai dit à Cronos, que ton règne commence. Ton père, qui meurtrit mon corps toutes les nuits, replonge au fond de moi mes misérables fruits. Frappe-le. C'est le soir, et mon fils plein de ruse, averti tout à coup par ma plainte confuse, que le stupide amant m'écrase de son poids, s'approche de nous dans les ténèbres d'un bois, se glisse entre nos corps ainsi qu'une vipère, lance la faux et blesse affreusement son père. Ouranos, dépouillé de sa virilité, hurle. Mais mon enfant subtil, l'ayant dompté, ramasse le débris informe qui palpite, et dans la vaste mer, au loin le précipite. Les restes pleins de sang s'éloignent sur les flots. À l'aurore, parmi de lumineux îlots, ils nagent sur l'eau bleue au souffle qui les guide, et brillent argentés d'une écume splendide. Regarde, ô chaste amour, les voici devenus une blanche déesse, une vierge au sein nu, qui, sur les flots charmés, s'avance vers Cythère. Elle aborde, son pied me touche, et moi, la terre, je frémis de garder l'empreinte de ses pas. Je me fais douce afin qu'elle ne saigne pas. Une moisson de fleurs à son passage ondoie, et mon âme déborde en un sanglot de joie. Mes faux animaux se couplent sur les monts. Tous, l'innombrable cœur des êtres, nous aimons. Et celle que mon hymne inspiré t'a prédite, amour, c'est l'immortelle et joyeuse Aphrodite. La sereine beauté s'est révélée aux dieux. Ouranos, qui voit tout de ses millions d'yeux, par son tour accompli mesure les journées. Entrelaçant leurs mains, les heures fortunées dansent légèrement dans les hauteurs du ciel. Et, seul maître, cachant un sourire cruel, Cronos poursuit en paix de secrètes pensées. Les limites du stable univers sont fixées. L'amour s'était posé dans son vol inquiet sur le sein de la terre émue et haletante. Il soupirait lassé d'une si longue attente, et bientôt, retrouvant sa joie, il souriait. « Terre, dit-il enfin, pourquoi ces vaines luttes? Le monde est désormais la pâture du temps. Quel avenir se cache à mes yeux? Je n'entends pas encore chanter la cithare et les flûtes. Patience, gronda la terre. Ô noble amour, pour accomplir mon œuvre, il me faut plus d'un jour. Haïssant toutes choses et rongé par l'envie, le vieux Cronos voudra stériliser la vie. Les fleurs, le gai soleil, ma robe de printemps, la beauté de la mer et des cieux éclatants, il voudra sans retour les faire disparaître. Puisqu'au salut du monde il est devenu traître, la terre lui prépare une terrible fin. Qu'il dévore ses fils pour assouvir sa faim. Il n'engloutira pas Zeus, mon dernier refuge, l'enfant béni, celui qui sera le seul juge. Zeus, plus fort que le temps, Zeus, l'invincible roi, qui fera refleurir les saisons par la loi. Car le vieillard, déçu, mange une lourde pierre, et moi, loin de ses jeux, sans clore la paupière, je veille sur l'enfant sacré que je chéris. Les cymbales d'airain couvrent ses premiers cris. Il grandit à l'été par une forte chèvre, et mes abeilles d'or bourdonnent sur sa lèvre. Gloire à Zeus,
Il sera l'incorruptible éther, le subtil aliment des astres, le feu clair qui sillonne la nuit. Il brandira l'égide par qui le ciel s'azure et redevient limpide. Gloire à Zeus, le vieux roi cède à son dernier né. Dans le large Tartare, il gémit enchaîné. Victoire à Zeus tonnant, sa foudre qui s'allume frappe sur les titans comme sur une enclume. Ses ennemis seront écrasés sous les monts, et j'entendrai râler leurs monstrueux poumons. Voici que Zeus frémit de désir. Ô merveille, tout renaît, le printemps suave se réveille. L'air est plein de clarté, de joie et de douceur. Souriant, Zeus attire à lui sa noble sœur. Le safran, le lotus et la fraîche hyacinthe sont leurs couches fleuries en cette union sainte. Et, pour goûter l'amour tendre et timide encore, ils s'enlacent cachés par un nuage d'or. Oh, regarde, vois-tu l'Olympe magnifique? Entends-tu cette fois la céleste musique? Les muses, lentement, développent un cœur. Debout, les mitres d'or au front, l'archer vainqueur, le dieu jeune conduit leur voix mélodieuse par les sons de la lyre aux cordes radieuses. Vois briller Aphrodite et la svelte Artémis, qui dans le ciel des nuits s'élance comme un lys, et la Vierge aux yeux clairs, Pallas, vaillante et pure, la sagesse qui vient au monde sans souillure, ayant jailli de Zeus comme l'éclair du ciel et trônant à côté de son frère immortel, Héra, que pour épouse auguste il a choisie. Tous, couronnés de fleurs et repus d'ambroisie, au péant d'Apollon s'abandonnent joyeux, et la félicité rayonne de leurs yeux. C'est ainsi que chantait la terre triomphante. « Amour, s'écria-t-elle, amour, tu m'aimeras. Je te veux. Serre-moi fortement dans tes bras. Couche-toi sur mon corps. Viens, il faut que j'enfante. » L'amour, enveloppé de ses ailes, pleurait. Tu me parles des dieux que la lumière enivre, mais, ô terre, la race humaine voudrait vivre. Me dévoilerais-tu son avenir secret? Je la sais grande et noble, et mon souffle est en elle. Pourtant les hommes, vils et dévorés de maux, apparaissent ainsi que de lourds animaux, et semblent tâtonner dans une ombre éternelle. Ils mordent dans la chair sanglante des aurochs. Leur stupide justice est l'âge de pierre, et, pour perpétuer leur race carnassière, ils se glissent le soir dans la fente des rocs. Qui leur enseignera qu'une immortelle flamme brûle dans leur poitrine et reluit dans leur jeu? Qui leur relèvera la face vers les cieux, d'où leur vient la divine étincelle de l'âme? La terre murmura, Prométhée, et les dieux feront manger son cœur par un aigle odieux. Mais nulle cruauté ne troublera l'extase du glorieux titan cloué sur le Caucase. Rien ne peut s'accomplir sans lutte et sans malheur. Zeus châtiera, s'il veut, le sublime voleur de la flamme céleste. Il faut que Prométhée livre à mes derniers fils la nature domptée. Il accueillit la foudre ainsi qu'un fruit vermeil. Il a pris une roue au char du clair soleil. Et la race qu'il voit triompher dans ses rêves pourra forger des socs de charrues et des glaives. Oui, courbant sous le joug les robustes taureaux, peuple de laboureurs et de calmes héros, l'humanité vivra d'âge en âge plus grande. Je serai devant Zeus une éternelle offrande, et leur roi, que désarme un simple autel de fleurs, songeant Prométhée abreuvé de douleur, tandis qu'entre les dieux la coupe d'or circule, le fera délivrer par la force d'Hercule. Elle dit, et l'amour s'écria transporté, pâle, mais rayonnant de joie et de clarté. J'adore la beauté du monde. Je vois des siècles lumineux sortir de toi, terre féconde, et mon âme tressaille en eux. Beaux, cléments, dignes de leur temple, les dieux sont d'immortels exemples. Zeus devient son propre vainqueur. Il a près de lui la justice, afin que ne voie l'avertisse des troubles secrets de son cœur. Quand les dieux font trembler l'abîme par d'épouvantables combats, Zeus rit dans son cœur magnanime, et sa foudre n'éclate pas,
car les Olympiens sont frères, et de leurs passions contraires naissent l'harmonie et la paix. Ô terre ardente qui m'enlace, je m'abandonne et te rends grâce, le bien triomphe à tout jamais. Homme, il est juste que tu meurs, mais, purifié par le feu, tu peux monter vers les demeures où le grand Hercule est un dieu. Fleuris au monde et fructifie. Je suis l'amour, je suis la vie. Que mon souffle anime les cieux, que ma lumière les sature, que dans l'éternelle nature, je m'épanche silencieux. Et la voix s'éteignit au loin dans l'étendue. Il semblait que, par un effort désespéré, la terre devint femme, et que son front sacré fut comme une crinière emmêlée et tordue. Son désir s'exhalait en longs hennissements, sur son corps monstrueux s'enflèrent des mamelles, et, lorsqu'elle sentit le vent des grandes ailes, pour étreindre sa joie, elle eut des braiements. Alors fut accompli l'adorable mystère, caressante, elle sut envelopper l'amour. Il répandit en elle un large flot de jour, et les ailes du Dieu palpitaient sur la terre.